Itu sosis rasa kencur nggak tuh? Ini rasa gudang garamnya terasa. Oh gitu ya. Ini saya buka kecil-kecilan ini ya. Ini punya Mama aja. Iya. Oh, yang bener. Iya, daripada kita mikirin manggung kagak manggung. Iya. Daripada kita ya buat jajan-jajan bocah lah. Biar pada tahu semuanya, pokoknya yang ada di YouTube di seluruh Nusantara biar tahu. Ini Bang Maja yang suka dandanan pakai bagian banci. Nah, punya ini apa namanya? Sosis apa? Sosis bakar. Ya. Berdai. Apa namanya? Mampir AA. Mampir AA. Yang begitu. Apa namanya? Mampir AA. Bau kencur. Ini tamu agung. Nih tamu kita nih. Tamu agung tinggi. Iya. Agak kita silaturahmi sama Bang Maja lagi pandemi Covid begini nggak.